Maka hadirin yang kami hormati, memang juri harus bekerja keras karena ke-12 lagu mempunyai keindahan masing-masing. Dan untuk penyerahan piala juara ketiga, kami mohon kesediaan Bapak Waskito untuk menyerahkan dan membacakan pemenang ketiga. Sebagai juara ketiga, lagu berjudul Bersatulah dibawakan oleh Yopi Latul. Yang diciptakan oleh Chris Kai Hatu dan Yongki Alamsyah. Terima kasih kami berikan kepada Bapak Waskito. Dirjen Radio Televisi dan Film Bapak Dr. Andi Subrata yang kami hormati berkenan tampil di pentas untuk mengumumkan dan menyerahkan hadiah kepada pemenang kedua. Sebagai juara kedua, lagu berjudul Lukisan Negeriku dibawakan oleh Vina Panduwinata yang diciptakan oleh Anggen Rapi Hamalolo. Dan selamat kepada saudara Omen Latwi Hamalo. Kemudian dengan hormat kami mohon berkenannya Bapak Menteri Penerangan Republik Indonesia Bapak Harmoko untuk membacakan dan mengumumkan pemenang pertama Lomba Cipta Lagu Pembangunan Tingkat Nasional 1987. Sebagai juara satu, lagu yang berjudul nggak jelas nih Pak, Indonesia Jaya, dibawakan oleh Harvey Maleholo yang diciptakan oleh Chatham M. Woo! Ya, ya akhirnya dapat kita tahu menang pertama Chakan M. Chakan! Lagu Indonesia Jaya dibawakan oleh Harvey Maleholo. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Harmoko dan tidak lupa selamat kepada pencipta yang memenangkan juara pertama. Baiklah, kita dengarkan sekali lagi Harvey Maleholo. Tiada pernah
berhenti. Seribu rintang jalan berliku, bukanlah satu pengharapan. Harapilah segala tantangan, mohon petunjuk yang kuasa. Penata musik Alfa Sesiorina.